fonction sous forme de fraction. Qu'est-ce qu'il faut remarquer? Il faut remarquer que déjà le DL est un polynôme. Par définition, développement limité, on a un polynôme qui approche les fonctions. Donc il n'y a pas de polynôme qui approche polynôme. Hada a déjà le DL تاعو ou Hada il est déjà le DL de lui-même. Plus petit o. Donc là, ils veulent qu'on fasse le travail à l'ordre 3 au voisinage de 0 bien sûr. Donc ce qu'on va faire la division euclidienne. Donc on va faire comme القسمة euclidienne, ça ressemble à ça. تسمى A قسمة B يعطينا Q والباقي R. علاش خاطر A قسمة B هو Q في B زائد R. Donc A égale à B fois Q plus R. C'est le même principe. Parce que des fois, bon, ça va s'aller, il n'y a pas de casre ou là. Mais des fois, il y a une course des fractions multipliées par 10, des fois, il y a une qisma surtout si c'est plus de l'ordre 3. Tout le monde, à chaque fois, tu fais comme tu à la base. Donc, il y a comme tu ça va être mais avant de faire le développement limité, il faut s'assurer de haja. Le dénominateur, il ne faut pas qu'il s'annule. Le maqam, il لازم يكون مختلف عن الصفر. أنا, je sais que rana en x égale à 0. Donc هنا رانا لما x يؤول الى الصفر. هذاك الا سي لما x يؤول الى الصفر. راني نكتب a بارابور للكور باش توالفوا باسكو في الكور كتبت لكم فورميل تايلور بالا ايتترا باش توالفوا باك مي كي نكتب هكا جو دير بلي الاكس هنا يؤول يساوي صفر. دونك وكان هنا هادو كاع نعوضوهم بالصفر يبقى واحد. دونك يا با دو بروبليم نجمو نخدمو نديرو لا ديفيزيون euclidienne تاعنا. On appelle ça la division euclidienne selon les puissances croissantes. Les puissances croissantes, puissance تاع واش؟ puissance تاع les monômes. croissante معناها هذه كوم سي كاين مضروبه في x أس صفر x أس واحد x مربع. هنا راهي ديجا مستفايتو جوغي بو نعطي لكم x au carré plus x plus 1 donc لازم تعاودو تسقموهم. Sinon ça va pas marcher. Donc ça fait 1 plus x au carré divisé par 1 plus x puissance 3. تحسوا روحكم كوم سي كديروا هذيك. C'est très facile. نبداو. انا pour diviser هنايا واش خصني؟ Je multiplie par x. Si je multiplie par x, qu'est-ce que ça va nous donner? Ça va nous donner x plus 1, plutôt je multiplie par 1. 1 plus 1 plus x. Ça donne moins 1, moins x. علاش راني بون نديرها لكم ايتاب باغ ايتاب خير. دونك هنايا راكم عارفين بلي كي بي نضربوه في كيو ونجيبوه هنايا نديرو ناقص هذا يساوي لو ريست. سي فري منا واش راكم تشوفوا A ناقص بي كيو يعطينا لو ريست. دونك هنا كي نضرب هادو كاع كي نضربهم هنا ونجيبهم هنايا ça sera moins. هنا كوم سي كعندنا موان كوم سي كعندنا موان. دونك هادو كانوا بلس مع الاول بلس x puissance 3 ومن بعد هاد لو موان هو اللي يعطينا موان ديريكتومون. مي حنا باش الخدمه تجي خفيفه نديرو ديريكتومون على بالي بلي اذا هنا كاين موان نردو بلس اذا هنا كاين بلس نردو موان ومن بعد نجمع ديريكتومون. دونك بوفي جو بريفير تخدموا بهاد لا دوزيام ميثود. ديروا ديريكتومون في بالكم رايحين تخدموا بالعكس تاع اللي كاين هنا. اون فا لا فير في الدوزيام تيرم. دونك هذه واش تعطينا 1 moins 1 0 x moins x 0 x au carré moins x أس 3 x au carré moins x cube. Très bien. Donc هادو divisé هنايا. Donc هادو je les multiplie par quoi باش نلحق x au carré. Je vois bien que x au carré توالمني باسكو عندي واحد. Donc هنا ندير plus x au carré. دركا تبعوا مليح ماشي راح ندير هكا بين قوسين ونشر راح ديريكتومون اللي نضرب هنا ندير العكس تاع لو سين ديالو باش نيفيتي هاد ليتاب. Donc x au carré fois 1 normalement c'est plus x au carré donc on dit moins x au carré. X au carré fois x ça fait moins x puissance 3. Donc x au carré fois x puissance 3 est égal à x puissance 5. Normalement on a zid moins x puissance 5. Mais on a نخدم à l'ordre 3 كيما هذيك حكايه ترونكي. على بالي بلي هذاك x puissance 5 مانيش راح نقعد نافونسي حتى اللي نلحق له. دونك سي با لا بين نكتبو نجم ما نكتبوش. وهذه ça donne quoi? X au carré moins x au carré 0 moins x ça donne moins 2x puissance 3. ودركا moins 2x puissance 3 نضربها في شنو باش تعطينا الاخر؟ نضربها fois tout simplement moins 2x puissance 3. Parce que moins 2x puissance 3 fois 1 يعطيني moins 2x puissance 3 mais قلت لكم نتوما تخمموا بلي ديريكتومون تخرج le moins donc ça deviendra plus 2x puissance 3 plus 2x puissance 3 يعطيني 0.
يعطيني 0. دونك هنا نحبسو هذاك الاكس بيسونس 5 راكم شفتوا باللي ما دخلتوش في الحساب جلي انيوري. علاش؟ خاطر راح ندخلو في بوتي تو دو اكس. هذه هي الحاجه المليحه في ليديال. علاش راح ندخلو بوتي تو دو اكس؟ باسكو انا سكي مانتيريس سي لوردر 3 با بلوس. دونك اف دو اكس تاعنا égale à quoi? Elle est égale à 1 plus x au carré moins 2x puissance 3 plus petit o de x puissance 3. وهذا petit o de x puissance 3 داخلين فيه لا سويت باسكو نجم نكمل هنا ما كملناش، نجم نزيد على حساب لوغد اللي رانا حابين. اس مومون نكون نزدت ب x puissance 5 باسكو x puissance 5 شاك فوا نقعدو نجيبو فيه. دايوغ هنا moins 2x puissance 3 كنت قادر نكمل تولي من بعدا بلس 2x puissance 4 بلس 2x puissance 6 وهي رايحه. C'est tout. Donc n'oubliez surtout pas هاد le reste parce que c'est هاد le reste اللي عطاكم كاع هاد الخدمه. وهنايا on peut écrire مع الاول quel que soit x dans R هذا ما ينعدمش. Donc f défini directement, f est bien défini, sinon ما نجموش même pas نخدمو. Donc, c'est un exemple facile. Si vous dites d'autres fractions un peu plus difficiles, même tout maintenant, les fractions, vous les vérifiez. كيفاش vérifier وبهذه القاعدة. À chaque fois اللي نحب نفيريفي إذا القسمة الإقليدية تاعي صحيحة، نعاود نولي هنا ونقعد نابليكي ونقارن. Donc, prenez ديروا الكسور، ديروا 1 sur 5x moins x au carré x puissance 4 ou ديروا des petites divisions.